Тӗп хуларан Муркаша тата каялла тӳлевсӗр ҫакнашкал пӗркунлӑх акци паян пассажирсене турттаракан Николай Никитин предприниматель йӗркеленӗ. Ыркӑмӑллӑх мӗнпе ҫыхӑннӑ Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫынсене турттарас ӗҫе Николай Иванович ывӑлӗпе пӗрле 2000 те пӗрремӗш ҫулта пуҫӑннӑ. Лицензи илсен Шупашкарпа Муркаша ҫыхӑнтаракан маршрут йӗркелесе янӑ. Ҫак тӗллевпе малтан икӗ микроавтобус туяннӑ. Пилӗк ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ хыҫҫӑн пассажирсем валли ыркӑмӑллӑх акцийӗ йӗркелес шухӑш ҫуралнӑ унӑн. Ҫавра ҫула палӑртса ҫынсене пӗр кун тӳлевсӗр турттарма йышӑннӑ. Ку йӑлана транспорт ҫыхӑнӑвне йӗркелесе янӑранпа 10, 15 ҫул тултарсан та пӑрахӑҫламан. Пандемие пула усламҫӑсене йывӑр килнине пӑхмасӑр кӑҫал та 20 ҫулхине ҫакнашкал майпах паллӑ тӑвас тенӗ. Ҫынсем кӑшт та пулин перекетлеме пултарни чуна ӑшӑтать, тет предприниматель. Ҫынсем пӗлмесене килсе кайсан тӗлӗнсе каяҫҫӗ укҫа илменнишӗн. Мӗнле Никитин ҫавӑн чухлӗ тума пултарать. Халӑх сахал мар ҫӳрет пирӗн ялтан, ир килеҫҫӗ, каҫ каяҫҫӗ. Веҫ молодец, молодец тесе анчах калатпӑр. Ҫулла яла ҫӳрет, каждый год ҫӳрет маршруткӑпа ирхипе каять та кӑнтӑрлахипе каҫхипе килет. Пирӗн урамах пырать. Халӑх мӗн таран савӑнать ҫавӑншӑн, маршруткӑсем ҫӳретнӗшӗн, тӳлевсӗр пулни. Питӗ лайӑх япала вӑл акци. Частрах тусассӑн тата лайӑхрах пулмалла. Ун пӗлтерӗшӗ пысӑк. Кун пек акцисем питӗ кирлӗ. Час-час тусан тата пирӗншӗн лайӑхрахчӗ. Час-часах ҫӳретӗр-и Шупашкара? Эп час-часах ҫӳреп Шупашкара. Эрнере пӗлтӗр пулсан виҫӗ-тӑватӑ хутчен тухаттӑмччӗ. Халь иккӗ-виҫҫӗ тухмалла пулать. Эп мӑнук патне ҫӳреп. Ҫавӑн пек акцисене туса панӑшӑн ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Паян ирхи ултӑ сехетренех пассажирсем тӗп хулана, Шупашкартан Муркаша тата ытти яла тӳлевсӗр ҫитме пултараҫҫӗ. Акци 18 сехет те 30 минутчен пырӗ. Автобуссем кунӗпе 61 рейс пурнӑҫлӗҫ. Пурӗ ҫула 20 машин тухӗ. Пассажирсене водительсем калаҫҫӗ, паян тӳлевсӗрех турттаратпӑр тесен пассажирсем пурте этот настроени ҫук пулсан вӗсем кӑмӑллӑ кулаҫҫӗ. Халӑхсен пассажирсен шанашкалах кӑмӑллӑ, савӑнӑҫ пулсассӑн пире те питӗ лайӑх. 112, 548, 536, 195 маршрутсемпе кунне сакӑр ҫӗре яхӑн ҫынна турттараҫҫӗ. Пӗр кунра тӳснӗ тӑкаксен виҫи предпринимательшӗн пӗчӗкех мар. Апла пулин те Николай Никитин нумай та пӗтет, сахал та ҫитет тет. Халӑх чунтан тав туни темӗнле укҫаран та хаклӑрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.